Bismillahirrahmanirrahim li sayyidina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa li jamil anbiya wal mursalin wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa nakhususan li muallif hadzal kitab al-habib Abdullah Balwi al-Haddad wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin wa li masyayikhina wa li ustadzina wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin amin wa ya mujibas sailin. Baik, sekarang kita akan masuk pembahasan tentang kalau kemarin kita membahas tentang orang yang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya, terus kemudian orang yang bodoh tidak mau belajar, kemarin sudah dibahas. Bahkan kemarin juga membahas yang masuk pada kategori ulama isu. Ulama itu adalah orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya, tapi yang justru menggunakan ilmunya untuk kepentingan pribadi. Itu masuk pada kategori ulama isu. Nah, sekarang komentarnya Sayyidina Umar. Wa kana lan wonten sinten Umar. Sayyidina Umar radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allah anhu anda saking neksa ing Sayyidina Umar yaqulu hale dawuh sinten Sayyidina Umar. Apa dawuh Sayyidina Umar? Akhwafu ma akhafu alaikum. Munafikun alimum bil lisan. Iku. Dari Sayyidina Umar itu akhwafu ma akhafu utawi paling nguwatirno perkara. Akhafu kang kuwatir sapa ingsun. Akhafu kang kuwatir sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Alaikum ing atase sira kabeh iku munafikun, wong sing munafik. Alimun kang banget alime, alimun kang alim tapi bilisan ing dalem utawa kelawan lisan itu, artinya hanya orang yang pandai berbicara tapi sebenarnya ilmunya enggak ada. Waqat yatamakkan waqat yatamakkanu lan terkadang kongang sapa alimun bil lisan. Waqat yatamakkanu lan terkadang mungkin apa mislu hadzal fajiri. Upamane ikilah wong kang lacut. Al munafiki kang munafik. Min ilmil kitabi saking ngawruhi Al-Qur'an, ilmune Al-Qur'an, was sunnati lan hadise Kanjeng Nabi. Fayakunu moko ana sapa alimun bil lisan, dadi wong sing mung pinter ngomong tok tapi kadang itu hanya digunakan untuk kepentingan dirinya. Iku balaun dadi belain alal muslimina ing atase wong muslim. Apane?
fitnata wa balaun wa fitnatun lan dadi fitnah. Itu jare Sayyidina Umar. Jadi ketika orang alim tidak mau mengamalkan ilmunya atau bahkan ilmunya sering digunakan untuk kepentingan pribadi, maka kehadiran dia itu tidak lain menjadi musibah atau ujian untuk muslim, serta akan menjadi fitnah untuk orang muslim di sekelilingnya. Wa fi mithlihi wa fi mithlihi lan iku ing dalem padane alimum bil lisan. Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, ana min ghairi dajjalin akhwafu alaikum minad dajjal. Ana bahkan Kanjeng Nabi iki ngomongnya kaya ngene, ana utawi ingsun Kanjeng Nabi, jare Kanjeng Nabi, min ghairi dajjalin saking tinimbang saking dajjal, akhrawafu luwing watirake alaikum ing atase sira minad dajjali tinimbang saking dajjal. Ono jare Kanjeng Nabi, ana min ghairi dajjalin akhwafu alaikum minad dajjal. Aku bisa jadi takut kepada selain Dajjal dibandingkan kepada Dajjalnya sendiri. Kemudian para sahabat bertanya, kila dan kendikake, wama mungko utawi nopo? Iku dzalika mengkono ghairi Dajjal ya Rasulullah. Qala jawab sinten Rasulullah, akhwafu alaikum minad Dajjal iku ulama ussu'i. Ulama ussu'i utawi perkara sing dikuwatirno karing Kanjeng Nabi sak liyane tinimbang Dajjal iku ulama issu. Sampai seperti itu ulama issu. Waqat wasofalan tris teman-teman nyifati. Sekarang mencoba dijelaskan beberapa karakter ulama issu. Waqat wasofalan teman-teman nyifati sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyifati mau inasan ing menungso. Yaqrauna kang padha maca sapa nas Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Kama unzila kaya oleh den turun ake opo Al-Qur'an. Wa annahu lan sak temene kelakuan. Wa annahu lan sak temene nas man utawa man. La yujawizu orang ngliwati. Orang ngliwati apa qiraah utawa nas iku mau. Man taraqiyahum ing qiraane taraqiyahum kama kaya oleh den turunke apa Al-Qur'an. Wa annahu lan sak temene Al-Qur'an iku la yujawizu orang ngliwati apa Al-Qur'an taraqiyahum ing goroane unasan. Wa annahum lan sak temene unasan menungso iku mau iku yumarriquna minal Islam. Yumarriquna pisah utawa apa lepas minal Islami saking agama Islam. Kama yumarriqus sihami kaya oleh lepase anak panah minar romyati saking busure. Jadi ulama issu itu sifatnya ulama issu, yo dia alim, dia pandai membaca Al-Qur'an, tajwidnya bagus, penafsirannya ganteng. Ya cuman jare Kanjeng Nabi ternyata bacaannya itu tidak lepas dari tenggorokannya saja.
Tidak ada dari semua ucapan yang ia ungkapkan itu diamalkan, tidak ada. Karakternya itu bisa menjadi karakter buruk, kejam. Meskipun kekejamannya itu dibalut dengan tegas katanya. Tapi padahal aslinya yo kejam. Cuman karena dia pandai berbicara, dia katakan ini bukan kejam, tapi ini adalah tegas. Tidak seperti itu Rasulullah mengajarkan ketegasan, bos. Wa fil hadits lan iku kesebut ing dalam hadis itu tanda-tandanya ulama isu. Ulama isu seperti itu. Dia kejam, dia rela menghalalkan segala cara. Yang penting tujuan yang ia inginkan itu bisa dicapai. Dan dengan menggunakan kealiman dan kemampuannya ia untuk bisa berbicara di depan manusia, dia tipu semua orang yang menjadi pengikutnya. Ya ditipu nganggo dalil. Nah itu ulama isu. Dan mereka adalah orang-orang yang paling ditakuti oleh Rasulullah, melebihi takutnya Rasulullah kepada Dajjal. Lanjut, wa fil hadits lan iku kesebut ing dalam hadis suwiji. Inna masalal munafiki sak temene upamane wong kang munafik. Alladzi yaqra'u kang gelem maca sapa munafik Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Iku kama salir raihani. Koyok dene upamane Koyok dene upamane angin. Raihuhu kang utawi ambune raihan iku thayyibun kang thayyibun kang bagus. Tapi watokmuhu tetapine utawi rasane raih iku murrun kang pahit. Iya, sama seperti halnya parfum lah. Parfum, roihan iki apa? Ya tanaman ta apa? Roihan. Golek ono roihan. Roihan itu adalah sesuatu, benda lah. Parfum, yo parfum iso. Yo gak apa-apa, roihan maknani parfum yo gak apa-apa. Ambune wangi tapi ngrasane pahit. Lek diombe mateni. Itu umpamanya orang munafik yang membaca Al-Qur'an. Tertampak yang ia lakukan itu adalah pekerjaan akhirat. Di mata orang itu adalah mulia, tapi sebenarnya itu tidak murni karena Allah Subhanahu wa taala, tapi hanya untuk kepentingan dirinya agar dicap oleh orang lain menjadi orang yang baik. Nah, itu perumpamaan orang munafik. Orang munafik seperti itu. Tanda-tandanya seperti itu. Fala yustab'adu ba'da hadza. Fala yustab'adu moko ora den wilang aduh. Artinya ya bisa jadi terjadi. Fala yustab'atu moko ora den wilang adoh ba'da hadza ing dalem sakwise ikilah keterangan. Annaman satemene wong ya'lamu kang ngerti sapa man zahiral ilmi ing zahire ilmu iku munafikun wong munafik fajirun tur wong kang lacut. Artinya sangat tidak mustahil ketika kita sudah tahu keterangan dan hadis yang sudah disampaikan oleh Habib Abdullah Balwi Al-Haddad ini, pesan Rasulullah kepada diri kita, sangat tidak mustahil kalau ada orang yang betul-betul mengerti berbagai macam ilmu tapi ternyata dia adalah orang yang munafik dan orang yang suka melakukan dosa. Wa alamatu tawi tondone munafik fajir iku alla yantafi'a yanto ora manfaat bil ilmi kelawan ilmune wala yanfa'u lan ora bisa ngalap manfaat bi kelawan ilmu bal yaduru bare mbahayaake sapa munafik bi kelawan ilmu nafsahu ing awake munafik
wa yadurulan embahayani sapa munafik bi kelawan ilmu ghairahu ing liyane munafik. Itu tandanya. Dan banyak contohnya sekarang. Ya kenyataannya itu terjadi di sekeliling kita toh. Terjadilah alim titik kabeh ditabrak. Wong sing terkenal alime iku sing ditabrak. Dek ilmune lagi titik lho. Wis ngomong muter-muter gak jelas. Allah. Itu adalah perumpamaan dari orang yang munafik, atau bisa jadi orang menjadi, kalau dia masuk kategori ulama, maka dia masuk pada kategori ulama isu, ulama yang paling ditakutkan oleh Rasulullah melebihi daripada dajjal. Wabil jumlati lan iku kelawan gemblengan. Wabil jumlati lan kelawan sak gemblengan. Fa innal alima sak temene wong kang alim, al amila kang gelem ngamal sapa alim, al muallima tur gelem ngulangi sapa alim, li ibadillahi maring kawulane Gusti Allah, huwal fadilu yaiku wong kang utama, yaiku wong kang utama, al khairu kang bagus, al ma'dudu kang kehitung, mim warathatil anbiya'i saking golongane pewarisi para nabi. Itu yang pertama. Wal alim, yang pertama orang sing alim gelem ngamalno ilmune tur gelem ngajarno maring kawulane Gusti Allah, itu adalah orang yang mulia, orang yang baik, yang terhitung atau tercatat sebagai pewarisnya para nabi. Yang berikutnya, wal alimu tawi wong kang alim, alladzi la ya'malu kang ora gelem ngamal sapa alim, utawa alladzi walakinnahu tetapine alim iku yu'allimu gelem ngajari sapa alim annasa ing menungso, iku al khairu wong kang bagus, annasa ing menungso, al khaira ing kebagusan, wal ilma lan ing ilmu, iku amruhu utawi perkarane alim alladzi la ya'mal, iku mukhtirun kang watirake. Wa huwa utawi alim alladzi ya'mal walakinnahu yu'allimun nas, iku khairun bagus, bikathirin kelawan bandingan kang akeh, minal alimi tinimbang saking wong kal alim, asyariri kang elek, alladzi la ya'malu sing ora gelem ngamal, wala yu'allimu lan ora gelem ngajarke, khairon ing kebagusan. Wayat'u lan padha ngaku-ngaku, wayat'u lan ajak-ajak sapa al alim asyarir, ma'adzalika sertane mengkono-mengkono ilmu, ila syarri marang keelekan, bitaisiri asbabihi kelawan gampang-gampangake sebab-sebabe keelekan, wa fathi abwabihi lan kelawan buka pira-pira lawangi keelekan. Pertama, ada orang alim gelem ngamal ngajarno de wong, itu adalah orang yang utama dan termasuk pada golongannya pewarisnya para nabi. Tapi ada juga orang alim tidak mau mengamal, cuman dia mau mengajarkan yang baik kepada manusia. Maka orang yang seperti ini itu masih membahayakan kondisinya, mengkhawatirkan, artinya tidak akan luput dari murkanya Allah, bisa jadi seperti itu, dari siksanya Allah. Tapi
itu masih lebih baik daripada orang alim yang buruk. Dan alim, alim betul alim, cuman dia jelek, masuk kategori alim yang jelek atau ulama isu. Selain dia tidak mau mengamalkan ilmunya, tidak mau mengajarkan kebaikan kepada orang lain, dia senantiasa dia akan masuk pada kategori orang yang ngajak kepada kejelekan. Lah kok bisa? Iya, kadang dia senantiasa meremehkan ancaman-ancaman Allah terkait dengan pekerjaan-pekerjaan jelek yang sudah ia kerjakan, yang sudah dikerjakan oleh orang lain. Misal ada orang lain laporan gitu loh, Pak, aku sering telat Pak soalnya. Alah kapopo. Lah sering, kadang seperti itu. Jangan seperti itu. Mau jelas-jelas, artinya harus betul-betul tahu kapan. Jangan sering memudahkan. Sama seperti mangan babi entuk opora, enggak entuk haram. Lek ono de lek ono de alas ka ono sing dipangan maneh, itu kan hukumnya mubah, boleh. Nah, terus mari ngono munggah bareng-bareng yang di alas. Ketemu babi langsung dihajar. Ndak ada upaya untuk kan sudah ada di alas, tidak ada lagi yang mau dimakan oleh kita kecuali babi. Tapi tidak ada upaya untuk mencari yang lain. Nah, itu namanya alim yang justru tidak menyuruh kepada kesesatan, tidak, tapi bitaisiri asbabihi, untuk memudahkan orang untuk mengetahui sebab-sebab melakukan dosa, melakukan kejelekan. Itu yang dimaksud membuka bitaisiri asbab, membuka pintu-pintu kejelekan. Atau konser piye? Pak Yai, piye mendelok konser? Sementing lan delok konser ngono lho, itu niati njogo persatuan. Waduh, gak iso. Konser lek wis jenenge konser cingkrak-cingkrak sing nyanyi ndek ngarep iku wong wedok aurate gak ditutup, dosa, ya dilarang. Niate njogo persatuan lho ya, elingo ya. Niate njogo persatuan tanpa mengatakan kalau konser itu haram. Lah iku masuk pada kategori yo gak ngongkon nglakoni haram, enggak. Iku jenenge membuka lawang-lawang keelekan. Itu yang dinamaksud dengan membuka pintu-pintu kejelekan tipis, bahaya. Makanya sangat bahaya sekali orang yang alim, orang yang mengerti tidak menganjurkan kepada kebaikan dan tidak mau mengamalkan ilmunya, justru dia mengajak kepada kejelekan. Bukan langsung mengajak kepada kejelekan, tapi mengajaknya ke orang lain kepada kejelekan dengan memudahkan penyebab orang lain bisa melakukan kejelekan dan banyak membuka pintu kejelekan. Artinya bagaimana? Ya yang harus tegas. Lek wis haram ya haram. Lek urusan uang kok gak kuat ngelakoni ya wis ben ditanggung dhewe. Tapi kita yang harus menyampaikan haram ya haram, ndak usah merubah-rubah. Dan jangan beri peluang kepada orang. Maling yo maling. Senuk yo senuk. Ini gak iso, sampaikan yang nyata saja, yang tegas. Salah yo salah. Maling yo maling, senuk yo senuk, haram yo haram. Enggak bisa kayak kita sudah kadung terjerumus dalam dunia. Ya wis ndak ono urusan awakmu iku terpaksa atau ora, ndak ono urusan. Sing jelas tobaté pangeran tetep dibuka, cuman kon kudu tetep ngakoni lek penggaweanmu iku haram. Ndak ada alternatif lain, enggak ono. Sampaikan seperti itu. Urusan awakmu gak iso ngale, yo wis. Iku kan tanggunganmu. Itu kan tanggung jawabmu. Sekarang kamu yang harus berusaha. Gitu caranya. Enggak usah ya wis krana awakmu durung iso ngale, lah piye maneh sapa sing ate ngekeki mangan awakmu. Ini mungkin lid darurat. Enggak usah seperti itu. Enggak usah seperti itu. Pekerjaan jelek ya sudah katakan jelek gitu loh.
Jangan gara-gara iba terus kita mencarikan cara agar dia bisa menerima dengan kondisi yang ada, jangan. Itu masuk pada kategori alim yang syar. Artinya yang yad'u ma'adzalika ila syar, mengajak orang lain kepada kejelekan. Bukan langsung mengajak kepada kejelekannya, tapi memberikan peluang kepada orang lain untuk bisa dan berani melakukan kejelekan. Fafarriq bainal ulama. Fafarriq moko bedakno sapa sira bainal ulama yang dalam antarane ulama. Artinya dari sini kita harus betul-betul siapa yang mau kita ulamakan. Ojo angger cari wong ulama, jangan. Harus betul-betul kenal. Makanya daripada kita ikut figur tokoh yang ada di mana? Yang ada di internet, yang ada di sosmed, mending kita muliakan orang yang menurut kita alim dan jelas-jelas memberikan kontribusi baik kepada diri kita, kepada anak kita. Ono tahlilan iku sing diundang, anake dhewe yo ngaji dek kono. Mending itu yang kita muliakan karena itu jelas-jelas sudah. Jelas-jelas beliau itu adalah alim, mau mengajarkan ilmunya dan memberikan manfaat kepada kita dan sekelilingnya. Harusnya orang-orang yang seperti itu yang lebih kita muliakan daripada orang-orang yang kita kenal lewat dunia maya, apalagi hanya di dunia media sosial saja. Waduh, gak jelas itu malah. Kagum boleh, normal, manusia itu kagum normal. Tapi kalau mau dijadikan rujukan, mending tanya dulu kepada orang alim yang ada di sana itu. Ada yang ada di lingkungan sampean itu adalah orang alim yang jelas-jelas sudah memberikan kontribusi baik, punya ilmu, wis gelem ngajari anake dhewe lan duweni manfaat kanggo awake dhewe. Itu jelas-jelas itu sudah. Itu jelas-jelas harus mereka yang lebih dimuliakan, mereka yang harus dirawat. Iya betul. Tapi kan pandangan orang kan terbalik. Kadang iku lho sing diundang wong gak kenal. Iya kan? Fafarriq bainal ulama, fafarriq moko misahno sapa sira, mbedakno sapa sira bainal ulama yang dalam untarane ulama. Waktadilan anuta sapa sira bi khairihim kelawan bagus-baguse ulama. Watasofalan persifatan sapa sira, artinya menirulah kalian bisifatihi kelawan sifate bisifatihim iki kudune. Bisifatihim kelawan sifate para ulama. Wasir lan lumaku sapa sira, ikuti ala sabilhi ing atase dalane ulama. Takun moko ana sapa sira iku minal muhtadina, setengah saking golongane wong sing entuk pitutu. Maka kalau kita mengidolakan siapa yang kita tahu, maka bersifatlah, tirulah, ikutilah jalan yang beliau tempuh. Wallahu tawi Gusti Allah iku yahdi nuduwi sinten Allah man ing wong yasau kang ngersakake sinten Allah ing man ila sirati mustaqimin, ila siratin maring dalan mustaqimin kang lurus. Tuh bos, itu gambarannya ulama isu dan orang munafik. Kalau orang munafik terus dia alim, maka dia jadinya akan menjadi ulama isu. Tapi yang ciri-cirinya seperti tadi.